na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa, at agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin, at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Kaniti pung Santa Misa, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari ning metung sikluban. Ing magmisa tamu pu, i Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Pasibayu, sakupan na ing sabla. Pasakup ne man king Ibpa. Yahweh, Yahweh, ika ing Ari, at ika ing Pastul mi. Jesucristo, ika ing Ari, ika ing Ari at Pastul mi. Yahweh, Yahweh, ika ing Ari, at ika ing Pastul mi. Jesucristo, ika ing Ari, ika ing Ari at Pastul mi. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad nang Kristong Ari. I Kristo ya ing kekatamung Ari, the King of all kings. Aliwa mu pu ya PJ yang Ari. Nune talaga ing Ari tamu, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Kailangan mag-ari ya king bie tamu. Kailangan ya ing tukian tamu. Ban kanita, akit tamu pu ing kapayapan mabilug a yatu. At ban kanita, lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu pu ing kekatamung kasalanan, lalung-lalu na para karing penandit, e ya mig-ari i Kristo king bie tamu. Manyawad tamung kapatawaran. Ginung Jesus, linawe mu kami kapamilatan ding mata ning metung a anak a manyawad lugud, at e ra ka akilala. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pepakit mu ing kekang sarili kekami, king danupan at maung pulubi, manyawad limus king suluk ning dalan, at e ra ka akikilala. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, penaya mu kami king taung masakit a mangailangan kasngawan. Dapot e ra ka delawan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Patawaran mu kami, O Ginu, ing e mi ikit ing atyu ka karing taung mangailangan kekami. Ibie mu kekami ing kapagnasan sumuyu keka karing kalupa ming tau, ban apakirasan mi ing bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kaya kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kaya kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios, Ibpang mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang mikalukluk king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen, amen, amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ring maluka, ing Anak mung Jesus mibait ya busal ming maluka, mapakumbaba at manalig king saup ding aliwa. Ibuklat mu ring mata mi, pusu at gamat, ban aparangalan mi ya ngeni anting kekeng Ginu at Ari. Kapamilatan ning matula ming pamananggap kaya karing danupan at mau, karing sablang mipaimburisan at malungkut, karing tinakas ibat karing sarili rang labuad, karing kalulu at karing masakit. Bustan mung maging malaya at kusang lub ing lugud mi, kalupa ning kamulub a pepakit mu kekami king Anak mu. Matula mu ke sanang tanggapan king alang anggang kayarian a misadya para kekami. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung paburen mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananu ing metung a pastul, ala yang paburen mipampanan king keyang panimanman, neng makatalakad ya busal ding tupa nang makakalat king pastulan, makanyan ku la namang e ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku ra, nukarin la pa man mipalpal, king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayid karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring malilili, aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a katawan. Maging metung kung tune pastul karela. Dikil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ko ring mayap karing marok, ding tupa, ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabibie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. Ing Ginu yang pastul ku, e ku makulang king nanuman, e ku makulang king nanuman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete, subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan nang metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu namang paralan ing pamanyubling mie datang king kapamilatan ning metung a tau. Uling king pangayagum ding tau kang Adam mete la, king makanyan mu namang paralan ding tau subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na lang na ing kawakasan at sakupan na nang Kristo ring sablang magari, manungkulan, makikapayupayan, at ibie ne ing kayarian ning king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo anggang e na la asambut ning Dios deng sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang asambutan na, iya ing kamatayan. At potang deng sablang bage mibili na la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak mismu kanita ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sablang lalam nang upaya. At ing Dios, iya ing lubus magari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mapalad ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong aring makamal at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a tronu. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawanyan na la karing aduang tapuk, antimo nung makananu ing pastul, kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa, at ding kambing king dane nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku. Mau ku at pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku." Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, "Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan?" Nganang mekibat ning ari karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, dumayu kayu kanaku ikayung misumpa, munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampu na. Uling meranup ku, dapot e yu ku pepakanan. Mau ku, e yu ku dininan inuman. Metung kung dayuan, dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku, at atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan. Kanita tumutul la kaya, kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan, o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang saupan? Ngana kanitang makibat karela ning ari, ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng saupan ing metung kareting pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita, mitabi la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran, mipunta la king bie alang angga. Pakamalan kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi ning Dios pu kekayu ngan, at masayang solemnidad ng Kristong Ari. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ari, i Kristo, ing Ari ning meto sikluban. Makananu yang mig-ari ing dinalan kasakitan at mipaku king krus? Bukas pu, siyempre iti anticipation ya keng selebrasyun, mapupus ne pu ing liturgical year. At keng tutuking Domingo magumpisa ne ing Adbyento. Atin tamung 34 Sundays, ordinary Sundays. At nu pung lawen yu reti ring pamamasa tungkul la ngan king lugud. Anti na mung sasabian kilub na ning pabanua, sasabian na ning Ginu, kaluguran da kayu. I love you so very much. Pepakit na ing lugud na ning Dios. E na mu pu sinabi ning Dios kaluguran na katamu, nune pepakit na king dapat. Ing lugud, e ya lugud anggang e me ipadama king kaluguran mu, e me ya mu sasabian. Inya pin ing kekatamung Ginu, tinipa ya keti king yatu. Kaybat, mibait ya, meragul ya, menaral ya. Ginawa yang mala, pigsilbian no ring kalulu, ding makasalanan. O yan pu ing ari tamu, aring linugud, aring sinuyu, e ya pepasuyu. O ining tune ari, at aliwa mu pu ita, e ya mu sinuyu. Pepakayapan no ring masakit, pepatawaran no ring makasalanan, at bandang tauli, pepakit na ing tune nang lugud, inyang ipaku re king krus. There is no greater love than this, than to lay down one's life for his friends. Ding kalulu, dininan no pung pansin at atensyon at oras. Anya pin ding makasalanan kalulu la. Ding danupan pepakanan na la. Ding maklak mekaramdam la. Ding bulag menakit la, ding pipi mekapagsalita la, ding lumpu mekalakad la. O ini pu ing pepakit nang lugud kekatamu. O yan ing Ari tamung sinuyu, linugud. Inya pin itamu pu ngeni, makanyan mu na naman sana ing gawan tamu. Nanu ing lugud? Inya pin pu ining solemnidad nang Kristong Ari, bayu-bayu ya pa mu pung maragul a kapiesta nini, inya ya pang 1925. Makananu ya pung mitalakad iting solemnidad? Inyang 1925, kaibat-ibat na pa mu pu ning World War II. I Pope Pius XI, ing kukutang na, obat alang kapayapan? There is no world peace, ngana. Ot e tamu akakit ing kapayapan? At ing keya pung, king keyang reflection and meditation, ing sinabi na pung Pope Pius XI, metung ya mu ing makaibie tune kapayapan, ya pin i Kristo a kekatamung Ari. Metung ya mu ing makaibie tune kapayapan, ya pin i Kristong Ari. Bakit pu? Pepakit nang Kristo ing keyang lugud. Bakit pu ding tau migegera la? Uling alang lugud. Bakit ding tau mipate-pate la? Uling alang lugud. Bakit neng misan ding mikapatad mipapate la king kayamanan, king mana, uling alang lugud? Metung ya mu ing makaibie kapayapan mabilug a yatu, ya pin i Kristo a malugud kekatamu. Nya makananu tamung mikakapayapan pu ngeni? Tularan ta i Kristo. We have to love. Inya pin pu king ebanghelyu ngeni, magbalik yang pasibayu i Kristo at ukuman na katamu. We will be judged on how well we love and serve Christ the King in the poor, in the needy, in the marginalized, in the least, the lost, and the last. O yan pu ing batayan na pala ning Ginu tamu, a kekatamung Ari, ya pin nung makananu tamung linugud ampo pang sinuyu. Lawen yu no pu rening sisabian na, pikawan ya no kanu ring tau king tauling panaun, nung makananu nong pikakawan yan ding tupa ampo pang kambing. Ninu kaya kekatamu reng tupa? Ninu kaya kekatamu reng kambing? Balu yu pu ing tupa, simbulu ne ning believer. Ing metung a tupa, simbulu ne ning metung a maniwala king Dios. Ing kambing, simbulu ne ning unbeliever. Ing tupa, simbulu ne ning lugud. Ing kambing, simbulu ne ning alang lugud. Nya lawen ye ing kambing, mas makaba ya sagu. Amen. Ngara pin deng aliwa, obat mekaba ka sagu, ngara, sagu, retang e mamintu, sasagu lang sasagu. Ing tupa, simbulu ne ning lugud, kapamintuan. Ne pu? Simbulu ne ning obedience, ing metung a tupa. Simbulu ne ning ating lunus at pakalulu. Simbulu ne ning pamanyuyu. Dapot ing kambing, simbulu ne ning ketasan, Simbulu ne ning e maniwala king Dios. Simbulu ne ning kesiasan pusu. Simbulu ne ning keyalan masabal karing tau. Nya pikawan ya no kanu. Nanung maging batayan ning kekatamung ari, anyang ausan na la, ne pu, nanung sinabi na, "Munta kayu keni, tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu." Nanung sinabi nang Jesus, "Uling danupan ku, pepakanan yu ku. Meranup ku, pepakanan yu ku, kinau ku, pepainuman yu ku, lubas ku, pepaimalanan yu ku, metung kang dayuan, tinggap yu ku, mesakit ku, delawan yu ku, kaybat na nita mesukul ku, delawan yu ku king sukulan." Kaybat ngara pu, "Kapilan mi gewa ini?" O, e ra balu. Lawen yu pu ing maging batayan nang Jesus potang ukuman na katamu. Simple mu pu, pakanan me ing danupan. Painuman me ing kakaung danum. Paimalanan me ing lubas. Tanggapan me ing dayuan, ing mesakit dalawan me, ing mesukul dalawan me. Ninu pu reng danupan? Ninu reng alang tuknangan? Ninu reng lubas? Ninu reng masakit? Ninu reng atyu king sukulan? Reni pu keraklan ila pin ding kalulu. Amen. Ila ring kalulu. Ninuman ing sumaup karing kalulu, i Kristo ablasanan na la. E na kukutang nung nanung ayari mu. E na ikutang nung ika magna cum laude ka, nung pilan lang diploma mu. Ing kutang na mu pu, sinopan mo ring pakakalulu? Bakit dening pakakalulu? Bakit dening alang apangan? Bakit dening kakau? Bakit dening makasukul? Bakit ding dayuan? Bakit ding masakit? Uli pung keraklan kareni, kalulu la. These are the unlovable people. Alang lulugud karela. Ninung malugud kareng kalulu? Eto, ding ablasanan na ning Dios tamu ing Ginu, ila pin detang misundu king misyun nang Kristo. I Kristo, ding lepitan na, ding sinuyuan na, ila pin ding pakakalulu, ding makasalanan. Anya pin king kapamilatan na pu niting selebrasyun, susundu tamu ing misyun a likwan nang Kristo kekatamu. We have to love, we have to serve, especially the poor, because the poor are the unlovable. E da a-experience ing lugud. E naman pu masakit ing sasabian na ning Ginu, ila pin ding corporal works of mercy, kailangan atin tang mayap a dapat. Inya pin istung depatan mu iti kareng pakakalulu, depatan tamu para kang Kristo. Amen. Kaybat na nita, inablasanan no pu reni. Kaybat deng keng dane nang kaili, ne, dening pikawan ya na kalupa na ring tupa ampong kambing. Dening dake, kening dane nang kaili, misumpa kayu ngana, manibat pa king pangalalang na ning yatu, uling mau ku, e yu ku pepainuman. Danupan ku, e yu ku pepakanan. Lubas ku, e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at mesukul ku, e yu ku delawan. O reni pu reng mataman. Detang alang gewa kabang mabie la keti king yatu. Ala lang depatan, ala lang dapat a mayap. Ne pu? Nya kabang mabie tamu, sumuyu tamu, nya potang marap ta na king Apung Ginu, we will be judged on how well we loved and served Christ our King in the least, the lost and the last, the poor, the needy, and the marginalized, because the poor are unlovable. Luguran ta la, sumaup tamu kareng e ra luluguran. Gawa tamu pung mayap, ne? Bakit inyang pekibat da reni, kapilan da ka ikit, o e ra kaya balu? When did we see you hungry? When did we see you thirsty? E ra pu balu, kasi tuturu na kata ning Ginu, o ini pu ika itamung sasaup. E ra balu, kasi inyang mamie la, e ra pinsingan, e la pepalakpak, e ra pigmayabang inyang sinaup la karing kaparang tau. Itang karelang pamanyaup kareng aliwa, e da na binroadcast. E da na pigmayabang. E da na pigmaragul inyang sinaup la. Basta't natural mu ing pamanyaup, ustung kaluguran me ing Dios, e malyaring e ka lugud karing kaparang tau, e malyaring e ka sumaup. Itang pamanyaup mu, yapin ing lugud mu king Apung Ginu. Yapin ngara pu reng rabay kanitang minunang panaun deng talaturu, potang babie ka kanu maglakad ka. Potang babie ka, atin kang babie, maglakad ka, kabang maglakad ka atin dirinan. Ing babie mu, ing sasabian da pu, ibaldug me keng kagulutan mu. Ing babie mu, ibaldug me keng kagulutan mu. Ban kanita itang dirinan mu, e me akakit, e me akilala. Nanung buri nang sabian, ustung memie ka, e ka pautang a lub. Don't expect anything in return. Inya pin e ra balu nung kapilan la dinapat mayap. O ita pu ing sangkan, bakit, when did we see you hungry, thirsty? E da balu, kasi babie la, e no papalakpak, e da na pagmaragul, e da na pagmayabang. Makanyan ya pu ing babie, e na pagmaragul. Bakit pu? Bakit potang babie tamu ala pung, ala tang dapat ipagmaragul? Kasi ing talagang babie kekatamu, ing babie tamu menibatan king Dios. Amen. Ing babie tamu menibatan mu na naman king Dios. Babie ka uling sinopan na ka ning Dios. Inya pin ing miparangalan ustung sasaup ka, yapin ing Apung Ginu, aliwa ika. E tamung makagawang mayap nung e na katamu saupan ning kekatang Ari. E ta makagawang mayap nung e na katamu dinan. Inya pin ing pamie tamu, menibatan mu na naman kaya. Inya pin itamu pu ala tang pagmaragul. Iya ing pagmaragul tamu. Amen. Inya pin kapilan da ka ikit. Kasi ke anyang sumaup la, kelingwan dang tambing, e ra pigmaragul, ing pigmaragul da i Kristo. O yan pu ing tune sasaup, o yan ing tune babie. Nya keng pisamban tamu pu karakal dang sasaup, kaybat sabian da kanaku, dirinan kung resibu, Father, agyang ala na pu, ngara, e pu panyabian, o ita ing tune babie. Anyang misan naman, atin kung akalingwan, akalingwan keng pepasalamatan, akalingwan keng sinabi keng misa. Aba, anyang mikit kami, singilan na ku, Father, e ku sinabi lagyu, ngana. Migpakumbaba ku siyempre. Sorry pu, akalingwan ku. Pero ing tune babie, e mu na pagmaragul, ing Apung Ginu, iya pu ing sumaup. Amen. Bakit? Potang sasaup ka, o ini pu ing sinabi nang Mother o Saint John of the Cross. In the evening of life, we will be judged on love alone. I Saint Mother Teresa of Calcutta, sinabi neng pasibayu, "The poor, they are our salvation. The poor, they are our salvation." Balu yu pu bakit? Agyang i Pope Francis, sinabi na, "The poor, they are our passport to heaven." Bakit pu? O ini pu, keti king yatu, ding kalulu, kailangan do ring makwalta. Inya pin pu dakal a magpalimus, dakal a papasaup. Ding kalulu, kailangan do ring makwalta, nya papasaup la. Pero keng tutuking bie, ding makwalta, kailangan do ring kalulu. Atin pung sinabing metung a banal, santo, datang ing panaun ngana, detang magpasbul king banua, ila pin ding kalulung sinaup kekatamu. Ila ring magsalita, o ren pu, o yan pu ing sinaup kanaku, o yan pu ing sinaup kekami. Pu? O ini pu i Tobit tungkul keng pamamie. Uling atin pung taung makasarili. Ating taung neng misan atin ya pero makasarili ya. Nanu pung sasabian na ning Biblia king libru nang Tobit? Tandanan ye pu Tobit, lawen ye keng Bible, chapter 4, magumpisang chapter 7 and following. Maging maganaka ka karetang tapat mamintu king Dios. Maging maganaka ka karetang tapat mamintu king Dios. E ka maimut karing kalulu, ban e ya maimut keka ing Dios. E ka maging maimut karing kalulu. Uling ustung meging maimut ka karing kalulu, ing Dios maging maimut ya naman keka, ngana. Mamie ka agpang ketang atyu keka. Nung kapilan darakal ing pibandian mu, kanita ka lalung babie dakal. Amen. Ulitan ke pu, nung kapilan darakal ing pibandian mu, kanita ka lalung babie dakal. Atin pung taung mikwalta, potang mikakwalta la, lalu dong sasakmalan. Atin potang mikwalta la, magbayu la ugali. E mu no akasabi, magmaragul la. When God raises your income, God raises also your standard of living. And when God raises your standard of living, God also raises your standard of giving and sharing. Tandanan yu pu, ustung digdagan na ning Dios ing kekayung kayatinan, dagdagan yu mu na naman ing kekayung babie. Amen? E ko pu amanu reni, amanu no ning Apung Ginu, ne? Nung kapilan darakal ing pibandian mu, kanita ka lalung babie dakal. Luke chapter 12, verse 48, ngana, "To whom much is given, much is required. And to whom more is given, more is demanded." Ustung dininan na kang dakal ning Dios, dakal ing aduan na keka. Amen? Pasibayu pu, amanu no ning Apung Ginu reni. Ulitan ku la, mela pu kanaku reni, ne? Munye ka mu rin agyang ditak mu ing atyu keka. Agyang palang ditak mu ing atyu keka, mamie ka pa mu rin. Pero e mu pu pera ini ing pisasabian, nanu ing talento mu, nya ating parable of the talents. Nung biasa kang magsalita, usukan meng mayap ing kekang kakaluguran. Biasa kang makiramdam, atin kang bitis para magbisita kareng masakit. So, ining sasabian na munye ka mu rin agyang ditak mu ing atyu keka. E man pera, munye kang oras. I-share mu ing kekang talento. King dapat anti kanyan atin na kang pibandian a kekang kailangan. Potang miras ka king oras ning kagipitan, ngana. Metung yang katanggap-tanggap a ain king kakatas-katasan a Dios ing pamamie limus. Metung yang katanggap-tanggap, ne, an acceptable offering, ing ain king kakatas-katasan a Dios ing pamamie limus. O ini pu, ngening pagselebran tamu ing solemnidad ning Cristo Rey, sana apusan taya. Lawen ye mete ya para kekatamu. Mete ya para king pamagligtas na kekatamu. Sinuyu ya, linugud ya karing e gana-ganang tau, lalung-lalu na ding pakakalulu. Ding pakakalulu, ila pin ding makasalanan, ding materially poor. Ne pu? So, susundu tamu mu ing misyun nang inumpisan ning kekatamung Ari. Kristong Ari, pakaluluan mu kami. Saupan mu kaming sumuyu keka king mipnung lugud. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, para karing sablang mangailangan king kekatang pamakidamayan at lingap, para karing mitagulaling king karelang bie, karing kalulung dili, at para karing tatakut misangkut kareti. Nga tamung manalangin, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi king kekang gawan ming matulang tanggap karela ing Santa Iglesia. At ibie na ka karela ating mayap mung balita, bang mikasangkan lang mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang taung mitabi kareng pibale-bale ra, ring dakal a biktima ning gera at kaguluan ding memalen. Kayabe ring anggang taung manuknangan kareng bansang dayuan, iaklis mi keka, mika mayap la sanang pilubluban deng tau karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran. Kayabe ring anggang magnasang mikataung tangal. Iaklis mi ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan. Kayabe ning doktor, nurse, parmasyutiku, kamadrona. Iaklis mi ing akilala ra ka sana kareng mangailangan mamu at malugud a pamaningat. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring anggang makasukul pauli ning matibe rang kapanwalan. Kayabe ring mipasakitan, ning sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman, o ning karelang kabiguan. Aduan ming itimawa mu la. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ding siwalang kaklis kekami, ding matang manigapu kekami, akilala ra ka sana karela, o Ginu, at aluguran da ka kapamilatan da, maging malapit ka kekami, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Para munta tamu, arapan ning Ginu, ambe ding lamak tamu, ban pamatulan ya, malugud ya, malugud ya, kekatamung anak na. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Purian ta ya, dalitan ya, purian ta ya ing Ginu. Lamak tang daralan, kaya menibatan, lugud na alang angga ya, Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ing kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan, pagdalan na sanang pamisan metung at kapayapan ing mabilug a yatu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapagbugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu, king keyang pamag-ari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layung yampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan. Kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Mapalad ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios yang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Mete ka ban mikabus kami, mebie ka at mikabie kami, Ginung Jesus, magbalik ka king wakas ning panaun. Magbalik ka anting Ari. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Amen. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, at ding sablang diakono, at ing mabilug a balayan na ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyaun na bie. Tanggapan mo sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu ikanta taya ing panalangin a tiru na kekatamu ning kekatamung Ari i Jesus, ing Ari ning meto sikluban. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, Ika ing mabibie ampong mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan, peace with you. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing kekatamung Ari, ing dapat matupad ing keyang kaburian. Tanggapan taya, uling mapalad la ring tatanggap kaya king banal a pamakinabang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukian la reng CGC o usherettes nung nukarin tamu maglinya, by the hand ya pa rin pu, at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Sablang mau, munta ko king Ginu, yang danum na ning bie, yang sibul ning tula. Ing sablang mau, ikong sablang tau, mekeni king dulang ning Ginu. Meko keni, munta tamu king Ginu. Meko keni, makisulu tamu king dulang na ning bie, king dulang na ning banua, king dulang na ning kaligtasan. Sablang pagdulap, munta ko king Ginu, yang danum na ning bie, yang sibul ning tula. E man marapat Balikan ka king kalam ning Ginu. Meko keni, munta tamu king Ginu. Meko keni, makisulu tamu. King dulang na ning bie, king dulang na ning banua, king dulang na ning kaligtasan. Munta ko king Ginu, yang danum na ning bie, yang sibul ning tula. Nung mangasayaran, nung mangabayatnan, mekeni king dulang ning Ginu. Meko keni, munta tamu king Ginu. Meko keni, makisulu tamu. King dulang na ning bie, king dulang na ning banua, king dulang na ning kaligtasan. Kanta taya pu ing O Salutaris. O Salutaris. Siklaud tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyo, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya kapilan man. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri at misamban ing Santisimo Sakramento king altar. Mipuri ya kapilan man. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King katahimikan ning kekatamung pusu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Pamagtagulaling kang Kristong Ari. Kayumun-yumuan a Jesus, a menatbus king metung sikluban, lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At ban iting upayang makapibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka, ike ngan kusa keng magtagulaling ngening aldo iti king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a kailan palad, dakal la pung tutu at ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepainggulutan ding kekang kautusan, O Jesus, a mapamakalulu, lunusan me sa pu ing metung at metung karela. Ilapit mu sanang agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Meging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka. Nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at tinikus keka. Daptan mu sa king mibalik nung miyuman king pibale-bale nang Ibpa ra, ban e la mate danup ampong kalipitan. Maging ari na ka naman sa karetang keka dinayu, pauli ning kamalian na, pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu sa yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan, ban keta e na binang lambat maging metung nya mu ing kawan, lalam ning pamamahala ning metung mung pastol. Pakamalan me, O Ginu, ing kekang banal a kapulungan, matibe kalayan, at iligtas me king sakuna o nanuman kaligaligan, ipanabang mu kaming karing sablang bansa, ing karatunan king pamibie-bie, layum daptan mu sa ing misumangid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang marandam, nune namu ing mipuri at misaplala ing dibinung pusu a panibatan ning kaligtasan mi, at makaligaya keka ngeni at kapilan pa man. Tantum ergo. Tantum ergo sacramentum veneremur tenui, elenditum documentum novo gentili tui, esse fides supplementum sensuum perfectui. Genitori genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sitet benedictio. Procedenti ab utraque concursit laudatio. Amen. Panem de caelo prestis dies. Omne delectamentum in se habentes. Oremus. Deus, qui nobis ab sacramento mirabilis passionem tuae memoria reliquisti, tribuit Quaesumus ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tua fructum in nobis frugiter sentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Ding divinong kapurian. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing Dios, taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal Espiritu ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanu. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Maria kanunuanan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Maria kanunuanan. Mipuri ing banal at e mumusingan a pangakagli. Mipuri ing banal e memusingan a pamangagli. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangauli banua, kaladua na at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri San Jose ing kapantas-pantasan nang esposo. Mipuri i San Jose ing kapantas-pantasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong santo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong santo. Amen. Most Sacrament, most holy, most Sacrament divine, all praise and all thanksgiving, Thee every moment thine, Thee every moment thine. Most Sacrament, most holy, most Sacrament divine, all praise and all thanksgiving, Thee every moment thine, Thee every moment thine. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, et spes nostra. Ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ya ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan. Pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Maria, kambe ning malugud nang Anak, bendisyunan na katamu ngan. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.